Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh janx nyei 9 hlaax 28, 2024 wuov hnoi ziux daaih liuz, mbuo mienh nyei se 8 hlaax 26 oc. Norm video naaiv se Bienh Naaiv Luangh Gou yiem norm Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California. Ninh nyei fun doic mbuo yiem ngaanc Taiv deic deic-bung daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih. Liuz ninh lengc jeiv nyei heuc jienv mienh muoz doic mbuo caux jienv ninh daaih taux naaiv Tin-Hungh Lingh Singx Miuc daaih tengx ninh fun doic mbuo heuc Wuonh Ndo Suiz oc. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo oc. 8 hlaax, 8 hlaax 26 orqc. 8 hlaax 26 gorngv mbuo da'naaiv gorngv heuc wuonh heuc mbaeqv, Ging Zouv Hungh, Zienh Ginc Hungh, Zueiz Fin Koiv Luangh Hungh, Zienh Koiv Hungh, Cien Zieqv Lingh Fin mbuo yietc zungv wuov sin daaih gorngv lorqc, mbuo heuc daaih tengx jienv gorngv heuc wuonh heuc mbaeqv, zuqc wuonh zuqc mbaeqv, sin daaih gorngv heuc zuqc daaih. Mbuo maaih juqv weic mienh ding gorngv yiem naaiv gorngv heuc wuonh, sin daaih yiem naaiv mbuo mienh heuc wuonh, mbuo heuc wuonh dimv wuonh dimv mbaeqv, njoux laauh wuonh dingh ziv lorqc mbaeqv deix faang, wuonh daaih zei gorngv cie ndaix bienv bung deix nyungc haaix ndau ndortv ziou ndortv bouv. Oix mangc Tin-Hungh tengx yiem naaiv nyungc dorngh daaih dapc tengx yie dimv wuonh dimv mbaeqv orqc, dimv wuonh yaac nzuonx dimv mbaeqv yaac nzoih orqc. Zipv nzoih mbuo mengh hungh deix zienh gengx singx mengh hungh orqc, yiem naaiv nyungc dorngh daaih dapc zipv laengz bun baav ndaamv nyouz yiem mengh hungh, douc zienh gengx singx mengh hungh orqc. Nzuonx daaih naaic mbuo haaix zei mv baav baaix zienh baaix singx baaix fing baaix soqv zipv fing zipv zipv haaix dingh fing deix soqv. Wuov naaic jangx maaih an sipv diuh aqv. Sipv diuh yaac maaih nzengc naaiv. Meih hietv juqv juqv diuh yiem bung saah? Naaiv fungx guaax guaax wuov guaax dorn wuov pei aqv. Cing Ginv Hungh, Tin Zou Hungh, Fei Koiv Luangh Hungh, Zienh Koiv Hungh, mbuo nzuonx daaih haaix zei cietv zieqv mbuo dorh hungh, mbuo nzuonx daaih nguaaic nguaaic zueiz dingc i nor, mv yiem daaih gong fuqv sic zengv yiem douv weic baac zingh nzuonx daaih mueiz zuqc faqv naamh nyouz. Yiem zoix Janx-Taiv bienv bung deix minc cingx daaih ih hnoi daaih taux haaix zei Meiv Guoqv bienv bung deix minc daaih taux Tin-Hungh mbuo miuc-dorngh daaih zaangc. Ih hnoi nzuonx daaih gorngv wuov haaix zei mv gorngv faaux hnyouv. Nzuonx daaih aqv, zei bienh fai zeiz aqv? Nzuonx daaih bienh baac tong aqv. Cingx daaih maaih haaix zei ih hnoi zoux sou taux naaiv Meiv Guoqv aqv, cingx daaih dorh daaih haaix zei fu-cai i nyanc. Nzuonx daaih taux haaix zei Tin-Hungh mbuo haaix zei miuc-dorngh daaih zaangc horpc jaa nduoqc mbuo daaih haaix zei juqv juqv dauh. Nzuonx daaih haaix zei mv gorngv nzuonx mbuo daaih haaix zei mv gorngv juqv dauh yienh ding wuov daaih taux Tin-Hungh mbuo hinc zinh dauh zaangc ih hnoi mv yiem daaih gong ziouv sic yiem zoix Janx-Taiv bienv bung deix minc. Zoux sou yaac daaih taux haaix zei mv gorngv Tin-Hungh mbuo zipv nyinh zipv nyouh nzuonx daaih ninh nyei haaix zei gorngv wuov haaix zei mv gorngv dorc doic yiem naaiv Meiv Guoqv bienv bung deix minc. Cingx daaih ih hnoi heuc maaih Tin-Hungh oix zuqc tengx ndaangc mbuo nziex maaih dimv wuonh dimv mbaeqv. Haaix ndau nziex maaih huaam wuonh cietv mbaeqv daaih maaih mv nzoih haaix zei ndorngc linh haaix zei ndortv ziou ndortv bouv ndortv zuqc haaix zei cie ndaix cie tin cie deic oix mangc haaix zei Tin-Hungh ih hnoi yiem naaiv miuc-dorngh daaih zaangc. Tengx ndaangc mbuo horpc jaa nzuonx daaih fun-faqv naamh nyouz nzuonx daaih zaah wuonh dimv dorv zaah huaah dimv mbaeqv dimv nzoih ndaangc mbuo gorqv nyienh buonv zinh dauh zaangc faam wuonh cietv mbaeqv lorngx wuonh dingh cingx lorngx mbaeqv deix faang ndortv ziou ndortv bouv ndortv ziou ndortv mungv haaix ndau haaix deix haaix zei mv gorngv feix caav louc dauh faanv caav louc mueiz. Oix zuqc nzuonx daaih haaix zei mv gorngv haaix ndau nziex ndau mbuo ndortv zei mv gorngv yiem zoix Janx-Taiv bienv bung deix minc dorngc jiem naaiv zouv doic njaanh naaiv ziouc se ei maaiz maaic mv hingh cingx daaih maaih haaix zei mv gorngv maengc zong loz-hnoi daaih daaih hinc zoux zingh fei waac-nqox. Gorngv naaic ih hnoi Bienh Hungh yiem naaiv nzuonx daaih hlaax zei 8 nduqc naaiv, nzuonx daaih hlaax zei ih hnoi hlaax zei 26 jaav zong njang-hnoi, nzuonx daaih yiem naaiv nduqc dorngh dauh zaangc dingv naaic muoz nzuonx daaih hlaax zei zaah wuonh hlaax zei nyeic gorngv yietv yiemc zaah wuonh dimv mbaeqv youz yiemc nzuonx daaih zaah hen dimv hen. Zaah maaih mv deix sic fei waac-huv zornc jiem mv duqv zornc nyaanh mv siouc maaz maaih mv hingh hlaax zei mv gorngv cingx daaih mbeix zong maiv gitv goiv zong maiv leic juov zong mouc qaqv juov ndiev baac leic tingx waac baac zien goiv waac baac mengh. Ih hnoi Tin-Hungh nzuonx daaih zaah cing dimv zingx zaah nzoih dimv nzoih ninh naaiv hlaax zei bienh faqv hiuv nor. Nzuonx daaih bienh faqv tong aqv, nzuonx daaih horpc jaa hlaax zei bouh zaih i yienh nzuonx daaih hlaax zei mv deix henh doqc gong daic lorqc hlaax zei henh doqc meih nzuonx daaih hlaax zei zornc jiem mv duqv zornc nyaanh mv jouh hen dorng. Cingx daaih hietv wuonh mbeix zong maiv gitv goiv zong maiv leic cingx daaih hlaax zei mv gorngv juov zong mouc qaqv juov ndiev baac leic tingx waac baac zien goiv waac baac mengh. Ih hnoi Tin-Hungh dimv maaih hungh se baeqc hlaax zei mv gorngv yietv diuh hlaax zei mv gorngv hec fei hlaax zei hungh suiv oc. Tin maaih hlaax zei mv gorngv deic suiv yietv diuh suonx daaih hlaax zei mv gorngv hlaax zei hec fei nzuonx daaih tengx ndaangc mbuo guaih cuotv mv deix ciouv nyei hlaax zei doqc nyei nzuonx daaih nyiev wuonh nyiev baengc nyei henh douc. Nzuonx daaih zaah maaih dimv maaih yietv nzuonx, nzuonx daaih gorqv yienh buonv zinh dauh zangx horpc jaa haengh sic mbuo zingh ginx buonv zouv jaa-fin haengh sic hnyouv. Bienh zunh nzuonx daaih faam lorngh bienh zunh hlaax zei bienh nutc nyei lorngh. Bienh yienx yietv lorngh nzuonx daaih haengh sic i weic haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin ndaam mienh ding goux mienh kuv nzingx daaih yietc horpc yietc nyeic nzuonx daaih mbaih. Laengz zingh mbuo gorngv ziux gunv ziux goux jienv daaih taux naaiv mingh dorng daaih zaangc dauh cing gitv dauh. Zeiz kungx cuotv guaih tin wuonh yaac guaih cuotv cietv zoih fetv naanc nyiev wuonh nyiev baengc zeiz sic fei waac wuov. Zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh maiv ziouc liuh jiex daaih ih hnoi Tin-Hungh gitv nzengc gorqv yienh buonv zinh dauh zaangc fun-faqv naamh nyouz. Hoz hnoi bun ndaangc mbuo hlaax zei zornc jiem duqv zornc zei ih hnoi deix hlaax zei zornc jiem maiv duqv zornc nyaanh maiv ziouc mbeix zong maiv gitv goiv zong maiv laeh. Daaih maaih benx maaih hlaax zei mv gorngv haaix ndau maaih zaqc zinh zaqc hoh maaih wuonh benx baengc hlaax zei ih hnoi Tin-Hungh tengx ndaangc mbuo gorqv yienh buonv zinh dauh zaangc gitv nzengc. Gitv nzengc buonv zinh dauh zaangc gorqv yienh buonv zinh dauh zaangc cing-cing laangh laangc cing-cing mengh mengh hlaax zei bun ndaangc mbuo hoz hnoi hlaax zei mv gorngv zueiz yaac orn puov yaac njormh. Tipv benx bun ndaang kitv suiv bun jiem dauh dauh maaih wuonh dimv wuonh dauh dauh maaih mbaeqv dimv mbaeqv oc. Ih hnoi mv deix henh douc gong daic lorqc fiuv lorqc henh douc nzauh. Daic lorqc nzauh fiuv lorqc henx daic lorqc henx fiuv lorqc yauh hlaax zei mv gorngv Tin-Hungh gitv nzengc oc. Nzuonx daaih buonv zinh dauh zaangc gorqv yienh kungx faaux fei tin wuonh yaac hlaax zei zorqv juov leih dauh oc. Cing-cing mengh mengh cing-cing laangh laangh aqv. Ih hnoi nzuonx daaih yietv norm jai-dauh buangh zaangv dimv wuonh dimv mbaeqv nzuonx daaih hlaax zei yuonx wuonh yuonx mbaeqv. Zaah wuonh dimv dorv zaah huaa dimv mbaeqv hungh fei yietv diuh baeqc suiv nzuonx. Nzuonx daaih yietv diuh hungh fei nyeic diuh baeqc suiv yietv diuh hlaax zei mv gorngv hungh fei yuonx wuonh yaac taux yuonx mbaeqv yaac nzoih. Yietv diuh baeqc fei nzuonx daaih hlaax zei paaiv maengc hlaax zei guaan fing guaan maaih tin-fing deic sokv nzuonx daaih hlaax zei mv gorngv taux mangc Tin-Hungh wuov nzuonx daaih maiv bun. Yietc, i, buo, yietc, i, buo. Gengh zorng jienv nor naaic nzueic haic niaa. Nzueic dingc aqv lorqc. Mangc naaiv oc. Yietc, i, buo, yietc, i, buo. Dangh dangh. Maaih biei nor, maaih biei nor, phone, okay. Ndongc naaiv yie busy haic. Yietc, i, buo, yietc, i, buo, dangh oc. Yie maaih phone camv nyei. Hoc baac dauh zinx zingh ziux hoc daaih hlaax zei mv gorngv daaih zornc jiem hlaax zei daaih zornc nyaanh nzuonx zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix maaiz maaic bun hingh yietv wuonh dauh dauh hlaax zei bun hlaax mbuo hlaax zei mv gorngv gorngv wuov faam wuonh cietv mbaeqv mv houv longc hungh jiuv japv jienv nzuonx daaih ih hnoi hlaax zei maaih fing maaih sokv. Jiem-jai yuonx wuonh daaih taux jiem-jai yuonx mbaeqv daaih nzoih hlaax zei maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh wuov nzuonx daaih hlaax zei ih hnoi kuv fing mbuo nyungc daaih lingh hungh guaax mou singx zouv laangh hungh cing dinx hungh. Tin-Zou hungh feix goiv laangh hungh zienh koiv hungh mbuo nzuonx daaih cietv zieqv lingh fin mbuo wuov nzuonx daaih ih hnoi maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc maengc zueiz yaac bun orn puov yaac bun njormh. Yietv leiz dongh haengh nyeic leiz dongh zueiz mv houv lunc biuh mv houv lunc doqc. Daaih nzuonx daaih hlaax zei mv gorngv daaih zornc jiem hlaax zei daaih zornc nyaanh nzuonx zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix maaiz maaic bun hingh wuov. Ih hnoi Tin-Hungh zaah nzoih zaah wuonh dimv dorv zaah huaa dimv mbaeqv zaah nzuonx gorqv yienh buonv zinh dauh zaangc Tin-Hungh kuv fing mbuo nyutc daaih lingh hungh mbuo. Mbuo mouh singx zouv luangc hungh, cing-ginx hungh mbuo, tin zou hungh, feix koiv luangc hungh, cien koiv hungh mbuo wuov, zaah wuonh dimv dorv, zaah huaang duetv mbaeqv gorqv nyienh buonv zinh dauh zaangc maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc maengc oc. Ih hnoi nzuonx daaih baamh wuonh jienv mbaeqv maaih daaih hoc sin maaih daaih hoc maengc, zueiz yaac bun orn guoqv yaac bun njormh yietv leiz zornc jiem duqv zornc nyaanh saeng-eix maaiz maac bun hingh faam wuonh cietv mbaeqv hmz wuonh luoqc mbaeqv hmz mbaeqv lamh jien. Mbuo gaax borqv nyienh buonv zinh dauh zaangc nzueih mengh gamh gunv nzueih mengh fingx oc. Bun Maaih jienv nangv eix nyei oc. Wuov nzuonx daaih haaix zei mv gorngv tim jiem tim nyaanh, haaix zei tim buv tim loqc, tim laangh tim liuh, nzuonx daaih tim nzuonx, haaix zei mv gorngv bienh faaux tong, haaix zei bouh cai i nyei loz. Nzuonx daaih heuc jiex tim jiex daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic, tim jiex daaih nyeic, heuc jiex daaih faam oc. Daaih zeiv nyanc zinh nzuonx daaih haaix zei mv gorngv jiu nzormc bun hungh mbuo ih hnoi haaix zei tim zinh haaix zei tim sopv, tim nzoih tim fing deic sopv nzuonx daaih tim tiux tim maaih haaix zei mv gorngv tim laangh tim liuh ih hnoi tim fing tim sopv, tim wuonh tim mbaeqv maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc fangx tim jiex daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic, tim zengx daaih nyeic, heuc jiex daaih faam, tim zengx daaih faam zih binv nzuo nzuonx daaih haaix zei mv gorngv taux mangc Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo. Nzuonx daaih lengh hungh haaix zei zingh gorngv wuov haaix zei tim jiex daaih nyeic oc. Tim wuonh tim mbaeqv haaix zei mv gorngv tim fing tim sopv tim jiem tim nyaanh oc. Nzuonx daaih hoz hnoi bun nzaac mbuo zornc jiem zornc nyaanh. Zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc heuc jiex daaih yietv, tim jiex daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic, tim jiex daaih nyeic oc. Taux mangc dorh hungh haaix zei nguaih nguaih zueiz dinc tim jiex daaih faam oc. Nzuonx daaih meih Tin-Hungh nzuonx daaih zueiz weic oc. Ih hnoi tim laangh tim liuc tim jiex fun faqv naamh youh haaix zei mv gorngv hoz hnoi. Zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc haaix zei mv gorngv tim laangh tim liuc tim nzoih haaix zei mv gorngv baengc maiv. Ih hnoi huaax nzoih tim nzoih benx Zinh yunh nzuonx daaih ceix jiez horpc jienv juqv dauh yienh ding hopc jienv jienv fuov. Mbuo zueiz jienv mbuo deix, yie ziangx nyei, Nzuonx daaih haaix zei gorqv nyienh wuov dauh dauh ih hnoi dorh fing dorh sorqv nzuonx, mbuo nzuonx daaih horpc jaa nyienh duqv dauh dauh haaix zei naamh youh. Dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih sorqv bun mbuo daaih yaac zuqc bung qioux zuqc louc, daaih maaih mengh nzuonx maaih houc. Daaih se mv gorngv daaih zuqc bung qioux zuqc louc, daaih maaih haaix zei daaih cing-gitv nzuonx dauh dauh baengh orn. Bienh sorng fai fai fitv. Betv hlaax nyei, zuqc bung qioux zuqc louc mingh, maaih fing zuqc nzuonx, maaih sopv nzie mingh, maiv zeiz nzuonx maiv nangc oc, henv oc. Lupv laanc ndov. Wuov go nyei daaih bieqc cingx daaih taux jiex New York ndau yaac mv bun dorngc ndau, wuov deix ga'ndiev dorngc mbuo. Gorngv mingh maaih fing zuqc nzuonx maaih sopv nzie, gorngv nyatv jienv mv bun guangc mv deix hieh zei hieh naanc, bun Tin-Hungh mbuo, Tin-Hungh suiv. Maaih wuonh hoc, maaih mbaeqv hoc jienv maengc, wuov joux nyaah maaih goux hnyouv duqv oc. Joux nyaah maaih yamv duqv nyei. Gorngv jaa bun seix gorngv mingh naamh duqv longx nyei yaac wangc. Maiv zeiz maiv naanc nor, doqc hnyouv yaac zoux mingh, zoux mingh haaix ndau mingh duqv gitv mingh, mingh duqv gitv mingh duqv leic, maiv zeiz maiv naanc nor. Wuonh houc mbaeqv maaih wuonh houc sin, gorngv maaih fingx zuqc maaih soqv nzie, dorh dorn wuov zingh ginv nyei, maaih fingx maaih soqv zuqc, jaiv nqoi daaih ganh So does Kenny take some too? Same amount? Six, six, six. One for us. One each. One each. Oh, no. So she needs six of them, six of them, six of them. Okay, got it. So you have to do all each six or one each? Da'hopv naaiv oc. Da'hopv naaiv oc. And then there's more right here. Are you bro? Are you bro? I can tell you. No. There's more over here too, Cecilia. Oh, is it in my pocket? Yeah. I think you were right. From far away, I said, Oh, he's there. Tuton right there. Oh, is there more? More, yeah. Oh, oh. Ah, did it go? Okay, next one, go down the Three more. All you have to do is unwrap it. Oh, sorry, Leo. I'm so sorry. You said how many? Just one more. One? Auntie, can I get one? Not her pile. Go ahead. You already tell his? I did. I thought you would. Thank you. Oh. Bun nzuonx gan jienv meih oc, mingh taux haaix yaac baac mingh, mingh ndeic mingh haaix ndau yaac baac mingh hiuv duqv deix singx ndie ndie oc. Singx jienv mingh ndie, bun nzuonx. You take the longest time. What, am I not supposed to be? Okay, duqv nyanc aqv. Could you grab me one more, please? Thank you. No, no, you nzuonx gan jienv duqv nyanc oc. Okay, yep, I have it. I guess I'll know once I get the first six. Candy over here. Oh my gosh! Okay, muangx aqv. Okay. Good luck, wuonh nzuonx duqv. Kenny, over here. nzuonx, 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 nzuonx. Nzuonx, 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 nzuonx oc. Laengz zingh dongh weic oc. Oh, I got some extra. Wuonx nzuonx gan jienv aem oc, okay? Meih gorngv hlo haic, wuonx zungv ndaix nzengc aqv. Nzuonx oc, nzuonx, nzuonx, nzuonx. Kenny, tell Auntie good luck, no? All right. Hey, Muang. Oh, let me log in, Mom. Let me log in. Tell Auntie Muang good luck, no? Okay, naaic aqv. Wuonx nzuonx oc, nzuonx gan jienv naaic oc. Wuonx nzuonx, wuonx nzuonx. Gengh longx hnyouv aqv, meih mbuo nzengc aqv. Oh, no. Kenny, tell Auntie. Okay, there we go. Hey, daaih, wuonx nzuonx oc. You got any more back there? No? Okay, thank you. Okay. Hey, wuonx nzuonx oc, daaih, wuonx nzuonx oc. Make it, make extra tight for you. Good luck with you. Your spirit will be with you wherever you go. Be safe. Wuonx gan jienv mbuo, nzuonx, wuonx gan jienv nzuonx. Wuonx nzuonx, wuonx meih mbuo nzengc. Henv nyei, haih hopv diuv henv nyei. Mingh haaix ndau yaac mingh duqv taux, mingh duqv tong. Liuz gan jienv meih sin mbuo daaih taux naaiv mbuo nzuonx taux biauv. Bun meih baengh orn, haaix nyungc yietc ziouc. Bun janx dorn dorh meih longx longx nyei. Mingh wuov hingh maaih fu'jueiv. A lot of money hit jackpot. Go gamble. Mingh nduov zinh duqv, nduov zinh duqv. Yie mv haih gorngv nyei. Nyungc nduov waac dauh muoc ni gorngv deix waac fai? Mv dauh naaiv gorngv fai mv haih gorngv. Naaiv yietc zungv gu'nguaaz mangc gaax nyei haaix dauh gorngv waac fai? Laengz zingh wuov bung deic-bung mienh camv oc. Thank you for everything. Laengz zingh mienh muoz-doic bung camv oc. Gorx-youz mbuo yietc zungv laengz zingh camv tengx yie mbuo heuc wuonh. Mv maaih haaix nyungc haih gorngv, gorngv yietc duqv nduqc ziouc hnangv. Laengz zingh dauh dauh oc. Zorqv dauh dauh baengh orn. Yietc i buo, yietc i buo. Yietc i buo, njiec njiec jienv nor, njiec jienv nor. Yie lueic mv faanh ziux. Mienh haaix ndau buatc ziux jienv. Yietc, i, buo, yietc, i, buo. Ok. Meih gorngv mbuo yietc taux mienh, meih haaix nyungc mienh nyungc? Yie naaic mienh. Jamaica mienh. Dorh meih gorngv joux waac fai? Kenny! Kenny's over there. Everyone in? Where are you? No? Everyone in? Is everybody in? Everybody's in. Okay. Yietc, i, buo. Yietc, i, buo. Perfect. Thank you. Ok. Dorh meih gorngv waac meih souv jienv naaic, muoz-doic deix gaengh mienh bun meih nyei maa gorngv waac. Zuov daaih naaic, gorngv hlo deix. Hello, ih hnoi ziepc zaanh hnyangx, ih hnoi 8 hlaax, wuov 26 ih hnoi oc. Nduov gauh mbuo fu'jueiv ga'nyaam mbuo fu'jueiv, wuov ninh nyei jouh mbuo, wuov ninh nyei jouh nyaam mbuo, muangx seng mbuo, naix mbuo, daqv mbuo, muangx weiv mbuo yietc zungv daaih naaiv daaih. Ih hnoi daaih cuotv ngaanc wuov ninh nyei miuc daaih tengx ninh mbuo heuc wuonh nor. Mienh muoz camv, mienh muoz doic heuc jienv ninh mbuo buoz ziangx ninh mbuo liuz ninh mbuo se daaih oix zuqc daaih caux jienv yie houc ninh mbuo tengx houc dangh jouh mbuo deix gorx-doic nyei buonc fu'jueiv nyei fatv Janx-Taiv deic-bung daaih. Se daaih laengz zingh gau mienh muoz doic camv nyei oc. Yietc zungv mbuo mienh muoz doic daaih tengx liuz mv baac mbuo maaih fing ziux maaih zongv zie jienv nongx nyei mingh taux nor deic-bung bun gitv, baeqv bung bun leic. Da'yietv laengz zingh gau wuov fin-saeng-diex. Ninh daaih mienv dorh ninh daaih douc waac, ninh yaac mbuox duqv maaih mengh gau, haaix nyungc yaac gorngv maaih daaih mengh nyei liuz, yie mbuo yaac daaih longc hnyouv gau dorh jienv ninh mbuo daaih naaiv tengx ninh mbuo heuc wuonh. Mienh muoz doic mv baac maaih deix yaac mbuox nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv nangh kungx. Kungx deix ninh mbuo mv baac daaih daaih duqv hnangv nor, mv baac laengz zingh ninh mbuo mienh muoz camv nyei oc. Yietc zungv mbuo daaih nyei mienh yietc zungv maaih baengh orn njien-youh nyei, maiv zeiz maiv naanc oc. Yietc zungv oc, maaih fing maaih zongv ziux jienv longx nyei oc. Yietc zungv aac, mbuo yietc zungv mienh muoz, aengx gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv, aengx gorngv camv maaih nzengc mbuo naaiv.